Yes, nimbatangirira aha Nkore Media kandi oine DM Swagga, promoter wa Western Uganda kandi ow'amaani munonga owatandikire ekintu kare na kare. Nitubatangirira kandi tubainiire omweshongozi w'amaani, tubainiire omuramwa gw'amaani eriizooba. So otakafeerwa twine omweshongozi ou barikweta Megaton. Tindaza kushiisha bwire kandi ninza kumushaba abeyanjurire. Megaton embeera? Embeera ni nungi munonga. Aba abakureeba Nkore Media. Nkore Media, amaziina ni Megaton, Field Marshal, DM Swagga eizooba yaagira ngu reka agire ebi twaganiiraho. So nimbashaba ngu mutuhe attention yanyu tugarukemu ebibuuzo ebi mukwenda kumanya tubigarukyemu kandi tugire engyeri ei twabaasa kusharingamu ideas ezikubaasa kutuyamba twena. Yes, nk'oku orikukimanya itwe nitu representinga ogwo omuntu omuhagizi ow'enyima ninga omuhagizi ogwo owabaasa kuba nareeba Megaton aha TV, Megaton aha YouTube, Megaton buri hamwe. Ebibuuzo ebi arikuba nayenda kumanya nibyo turikwija tukakureetera kandi tukakubuuza Megaton. Megaton ebintu nibitambura bita, omwaka ogumazire gye?